dan topik konversasyon. Ozordi i fer mwan gran plezir pour nou fer en dekouvert ansanm avek Robert. I annan de trwa zour nou pe koze lo telefonn. E ozordi mon zwenn avek Patrick Alexis, ki trouv kouzen Robert, e Robert osi in fer ladekouvert atraver li. Ansanm pour dir ou, annou dekouver li. Nou zwenn avek Robert ki'n anmenn Patrick pour fer ou konnen pour dir Patrick i konpran tou keksoz, anefe, i en pe otis, me se Robert ki pou fer tou koze la bomaten, akoz i annan en egzibisyon ki Robert pe al fer le 12 Novanm. Patrick, dan son kapasite selman, parey mon dir, bann dimoun koumsa, they are gifted in a way, e Patrick i fer lar, in swiv lepa son kouzen, e se sa ki nou pou dekouver ozordi. Robert, bonzour. Bonzour. Patrick, bonzour. Sa va? I dir mwan i byen, mersi. Patrick, ou byen? Robert. Ou byen, Robert. Savedir la ou'n dekouver Patrick ki ou kouzen, e i en pti pe otis parey ou dir, i konpran tou keksoz, me zis i pa kapab koz avek nou, me selman i fer tou keksoz. Rakont en pti kou sa dekouvert. Mon ti dekouver Patrick bokou lannen pase. Ler mon tantin ti vini sorti Beyrouth an 1999, e pandan 23 an isi Sesel, mon zwenn mon tantin, mon reakte avek li. Me apre 2018, mon tantin i dir mwan, Robert, be la, mon santi ki mon nepli kapab okip Patrick parey mon ti okipe avan. E kapab pran sa responsabilite pour okipe. Pran sa responsabilite prezan. Me mon dir li, napa problenm, mon gid Patrick. 2018 nou'n la, 2019 tantin in bouze, in ganny en lot lakaz, mon okip li. An 2020, mon tantin pa ti santi li byen, e mon okip li. E bann dernyen moman son lavi, pandan 4 mwan edmi, mon avek li, okip li, Patrick. Me pandan sa bann letan, konman en artis, en profesyonnel, mon pe rode ki mon pou fer pour Patrick, fer terapi pour li. Me pandan sa terapi, mon trouve ki lar ti en bon keksoz. Pour li. Pour li avek mon tantin. Me pandan sa moman, ler mon tantin ti malad lo lili, mon ti servi Patrick pour fer son lar, pour ed Patrick, pour ed li, akoz zot toulede ti konekte kanmarad. Me mon ti bezwen servi lar, met anler dan plafon partou, pour mon tantin kontan, very happy. Ti kapab konekte sa? Wi, sa mon ti konekte, move happy, zot ti kontan, toulede. E Robert, dir nou, konmsi letan apre in ariv sa lanmor dan lafanmir, in perdi son manman, prezan ou ki'n bezwen take care, mon kapab dir, parey ou'n dir mwan pli boner, ou menm ou fanm, ou menm zonm kot lakaz, bezwen okip Patrick prezan, ki mannyer tou in pase pour ziska la prezan, ki ou'n kapab met en legzibisyon an mars pour li? Well, bon, bokou travay, bokou sakrifis, en. Pa fasil, ou konnen, bann dimoun ki annan en pti problenm otis, konmsi ou bezwen ed li dan bann problenm, bann keksoz ki li pa kapab fer. Me mon nobou, mon ti, sa memwar mon tantin, mon ti dir li mon pou fer keksoz pour li kontan. Me domaz li pa'n kapab la pour li kapab vwar bann travay ki Patrick pe fer. E mwan, mon vreman kontan e vreman happy, sa travay dir ki mon travay pour Patrick ozordi, mon kapab met en legzibisyon pour li. E tou dimoun, lafanmir, lemonn antye, mon, Patrick, mon anvoy son bann travay, i fer bann abstract work, e tou dimoun partou i trouve ki i fer. Patrick, ride on. Thumbs up, en? Thumbs up, vwala, en ride on, mon gannyen sorti kot Patrick la bomaten. Robert, dan sa legzibisyon ki ou pe mete le 12, ki pou annan ladan vreman? Son bann travay. Well, i pran son bann travay, e bokou, parey mon dir ou, i bann abstract work, e sa i Patrick i eksprim son lekor dan son fason. Mon napa nanryen ki mon touse, son fason kominike sa, en? E mon napa nanryen ki mon touse dan son travay. I fer tou li menm, zis mon fer son bann montaz, mon organize pour mon kapab. E tou son travay i fer lo son lafason ki i panse depi ler son manman ti malad, i ti la, depi ler tantin ale, apre, i pran letap son travay, diferan letap dan sa travay. E konmsi travay kontinyen. Apre Patrick, i pa zis fer lar, e sa bann dernyen moman mon bezwen fer Patrick, mon 24, 24, 24 lo 24. 24 lo 24 avek li, mon anmenn li partou, mon fer li mont montanny, pour fer li ganny konfidans dan son lekor. E vreman, fodre annan konfidans dan son lekor. E oter, lanmer, i pa ti abitye ladan, mon bezwen fer li montre bann keksoz. E Patrick i fer tou keksoz, i tal son lenz, i rann son lili, i konpran tou keksoz, tou keksoz i fer. I kwi manze, dan mon lanmen kwi manze, fer tou, lav loto, konmsi ou pou trouve lo bann portre. Zisteman, nou pe met bann portre ki Robert in anmennen pour partaz avek nou. Vwala, Patrick, kot i pe fer tou son bann devwar, bann tripo lakour, parey Robert i dir, fer tou keksoz. I konpran tou keksoz, zis kominikasyon, lavwa pa pe sorti. Pa pe sorti. Savedir ki ou le bann dimoun i vin vwar le 12 Novanm? Mwan mon le, parey lafanmir donn Patrick sa sipor parey mon pe donnen, e bann fanmir ki siport mwan dan sa demars ki mon pe fer Patrick, mon krwar zot tou dimoun i pou happy. Apre, en keksoz mon pou dir bann paran ki annan bann zanfan koumsa, zot kapab apros mwan, akoz mon pe anvizaze fer en workshop, en aktivite pour ed bann zanfan koumsa, e bann paran pa kit zot manrmay deryer. E ou annan en keksoz ki zot kapab fer pour zot zanfan, e zot kapab telefonn mwan lo mon nimero, 2 51 55 26. E mon le fer workshop e aktivite pour bann manrmay ki otis. Parey, en? Parey, Patrick, sa ve dir? Pour devlop bann manrmay e bann paran, kontakte mwan, manman. I annan bokou manrmay otis, Patrick. Kantite, wi, kantite. Kantite manrmay. E sa legzibisyon li menm, kote pou fer? Nou konnen le 12 Novanm, kote ki pou fer? Legzibisyon pou fer Carrefour des Arts. Carrefour des Arts. E mon pe ganny bokou sipor, National Art Council, bann CELA, e mwan menm Patrick, partou bann aktivite ki nou ale, bann CELA, dan lekol, ki nou fer tou aktivite, Patrick i penn, i fer tou sort keksoz avek nou manm. I pou en zour, me pou diran de trwa zour sa? Pou diran pour de trwa zour, i kapab pran en mwan, de semenn koumsa, trwa semenn, depan. E apre, enn fwa ki ler in fini, dizon, ou'n al pour de semenn, dimoun in vini, eski i bann tablo ki pou an vant apre? Wi, mon anvizaze fer tablo an vant. E pa zis sa, mon pou fer Patrick an aksyon. I pou penn, i pou penn, konmsi la. I pou penn an aksyon tou. I kontan. Sa fer premye fwa dimoun i fer lekspozisyon, sirtou otis, epi premye fwa. E mon pou met li an aksyon pour penn en tablo. E zisteman, se sa ki mon'n dir bomaten, i pou premye fwa ki Sesel pe fer en tel legzibisyon parey. Wi, premye fwa. Akoz ou'n al ver sa ou? Mon'n al ver sa konmsi pour montre dimoun sa bann manrmay koumsa la, zot annan lenportans. Parey mon dir, they are gifted in a way. Gifted. Zot annan sa lenportans dan lavi. Fodre ou osi donn sa sans pour li prouv son lekor. Ou pa kit li deryer, ou montre li konmsi ki. E ler i fer keksoz, ou bezwen montre dimoun, fer li apresye. Dimoun i kontan ou, i apresye ki ou fer. Robert, etan donnen ki ou pa zis son kouzen, me dan ou profesyonalizm konman en artis, letan ou war li pe fer sa bann keksoz, konmsi ou menm, kot ou bezwen korize, ou bezwen korize, eski i konpran ou letan ou pe korize? A, definitivman, i konpran mwan byen, tre byen, li. I konekte ek mwan, li konekte, i la obor mwan, i konpran tou keksoz ki mon dir li. Anfen, tou son papye i fer byen, i met byen an ord la bomaten. Sa keksoz ki fer, met tou keksoz an ord zot. Sa zot, manrmay otis koumsa i ete, kontan met tou keksoz an ord, organize, touse. Bann lezot zanmi artis ki'n etabli, byen etabli parey ou, Robert, letan zot in vwar son travay ki in fer, ki zot pe dir, ki reaksyon zot donnen? A, reaksyon i bon, akoz ou konnen, premye fwa, dimoun, zot pa'n ekspekte konmsi ki Patrick i annan sa talan. Me ler i pe penn, ou pa pou realize si Patrick i otis. I otis, en? Non. Konmsi ou a dir en dimoun normal ki pe penn. Wi, penn normal. I penn, i konsantre, ou kapab met tou son kouler, i konn tou son kouler, i konn tou son keksoz, i fer byen sa. Mwan osi mon ti sirprann sa bann keksoz. Mwan osi, mon vreman sirprann, letan mon koz ek ou lo telefonn, ki ou pe dir mwan koumsa, en keksoz koumsa, mon dir, be why not, konmsi, annou vwar, konmsi vreman, ki Patrick i fer, pour dimoun ou ki'n zwenn nou la bomaten, nou pe koz avek Robert Alexis, osi Patrick, dan li menm, en legzibisyon pa konm lezot, mon pou dir, ki Robert pe mete le 12 Novanm. Travay Patrick, en zanfan otis, mon pa pou dir zanfan, Patrick i annan 35 an, ou dir mwan. 35 an, en, 35 an, en zonm otis ki i fer kot lakaz, letan i ganny son letan, vwala, avek lapentir, avek kreyon, avek papye, i pran lepa son kouzen, mon kapab dir. E si dimoun i pou anvi ganny en koze, en kominikasyon, en portre, en keksoz, pandan legzibisyon, ki mannyer pou fer? Zot, bon, mon pa annan bann envite, bann ki mon pe envite, akoz nou pa kapab envit kantite dimoun. Me apre zot kapab pase, zot kapab kontakte mwan, call mwan, pour zot ganny son tablo, mon met sa, mon pran an vant. E apre, en pti keksoz mon le dir, si mon resevwar tou tablo Patrick, mon pou, en pe larzan nou pou met kot kanser, donasyon pour kanser. Wi, kot kanser. Akoz son manmi in mor kanser, se sa? Wi, wi. Apard NAC, lekel bann dimoun ki on board avek ou dan sa legzibisyon, ki'n siport ou? CELA pou on board. Apre, manm lafanmir, bann ki siport mwan, bann labitid. I pa fasil, keksoz koumsa, Robert. Non, pa fasil. Pa fasil ditou. Pa fasil ditou. Pour mwan, menm ni kot i ete. E en keksoz mon pou dir, Ler mon war Patrick, Patrick pa ti konnen ki savedir, mon pe dir ou sinyen papye. Ozordi, Patrick i konn sinyen, sinyen, i fer son sinyatir. Napa vaksen la, dernyen ler, Patrick i siny son konsantman li menm. Li menm, en? Wi, i konpran. Egzakteman, i annan 35 an. Wi, i konpran tou keksoz, tou keksoz i konpran. Patrick, piki ti fer mal? Fer mal, en? I dir mwan piki ti fer mal. In pran Pfizer. Wi. Bon, si ou'n fini pran pour ou. Wi, in pran sa nou de. E Robert, mon servi, etan done ki ou artis, ou osi, mon mazinen ou pou la toulezour dan sa legzibisyon. Ki mannyer keksoz pou deroule? Pran en zour tipik, de trwa zour, letan legzibisyon in fini ouver li menm, ki mannyer zot lazournen pou ete? Well, sa mon dir ou, mon pou met an aksyon, e mon pou fer sir ki dan dernyen trwa zour, ou bezwen sirvey dimoun, envite, sirvey li, envite, e mon pou fer sir Patrick pran aksyon. Ki pou kontinyen, kekfwa mon met de trwa tablo, i ava penn an aksyon an menm tan. Bann dimoun a pase, vwar li, lezot manm lafanmir ki pa'n ganny sans ganny envite, zot a vini, zot a vwar li an aksyon pe penn ankor. Selman premye zour, i pou bann lekel envite? Wi, nou envit en pe manm lafanmir, apre en pe dimoun dan gouvernman, bann minis, pou vwar son bann travay. E sirtou sosyal, i enportan zot vin, zot trouve, ou travay ek dimoun, ou pa zis, i pa fasil, me sa, mon kapab dir 24 lo 24, pou travay avek li. E ziska ler i al dormi, mon avek li. Me i pa afekte ou profesyon konman en artis? Non, i pa afekte. Kontrer, mon vreman happy, i, ou ganny sa lenspirasyon plis? Lenspirasyon plis dan mon travay ki fer. E sa ki li kree, pour mwan, i ed mwan an menm tan. E Robert, 51 55 26 pour paran ki annan zanfan otizm, parey Patrick. Si ou anvi dekouver en lar ki Patrick i fer, apartir le 12 Novanm, kot Carrefour des Arts, ou a kapab fer sa dekouvert. E an menm tan, si ou anvi, parey Robert i dir, Robert pe donn son konsantman, i anvi montre bann zanfan otizm la, zis parey Patrick. Alor, ou kapab pran kontak avek Robert lo 51 55 26. Robert i a kapab donn zot sa sipor. E lot keksoz ki bann zanfan otizm i kapab fer, letan mon dir otizm, problenm dan bomaten, sa mon konn en pti pe. Problenm dan bomaten pour leve, la pour lev li pour vin la ozordi, in ganny problenm? Non, in leve byen normal, pran son breakfast, bennyen, fer tou keksoz. In oke li. Zis en pti pe douler piki. Sa piki pe fer dimal menm. Ou krwar i annan zanfan later otizm ki annan talan parey Patrick? A, mon krwar, wi, mon krwar. Akoz sa ki mon dekouver Patrick, mon krwar i annan. Se mon dir bann paran pa asize, vin devan, vin kot mwan, mon a ed zot. Me mon dekouver ki la, i sa fason pour ed sa bann marmay. I en terapi li, en? I en terapi. I en terapi dan li menm li. Wi, en terapi enkrwayab sa. Enkrwayab. Enkrwayab. Akoz mon'n nobou, ki mannyer mon'n nobou okip Patrick pandan mon tantin i malad, pandan son moman, e mon kapab servi sa as a terapi pour li, pour zot konekte ek kanmarad e konekte. E mwan osi tou ti pour en fason ki'n ed mwan, akoz mon ti fizikman, moralman, fer ta keksoz, ou a monte desann, pe fer tou sa keksoz. E pa'n fasil, pa'n fasil. I pa lavi ki fasil, pa fasil, pa fasil ditou. Pour en zonm, en zonm, en neve, ou tantin i malad, ou pe okip li, ou pe benny li. Avek en lot ankor, avek en lot ankor, pa lo la. Apre ou annan ou lekor pour ou. Mwan menm, mon kwi manze, mon kwi manze pour li, mon kwi manze, mon fer tou keksoz. Dan nou term kreol Seselwa, nou dir nou menm nou fanm, nou menm nou zonm, pa vre? Wi, wi. Ou'n fer tou sa la. Tou sa la. Me Robert, mwan, mon pou dir ou bonn sans. Mon kontan nou'n dekouver Patrick. Mon kontan. E mon swete ki apartir le 12 Novanm, ou ganny sa bon pe sipor avek bann paran ki zanfan i otizm, lezot zanmi artis, tou bann dimoun ki'n on board avek ou, ki zot kapab met sa legzibisyon an plas e ki zot kapab petet vann bann tablo. Wi. Lezot pti keksoz ou anvi azoute avan nou terminen, Robert? Well, bon, parey mon dir boner, bann paran, pa ezite, telefonn mwan, ganny kontak ek mwan, e mon kapab organiz keksoz pour zot, ek zot bann zanfan ki zot krwar ki kot lakaz, e mon le zot zanfan i bouze, montre zot zanfan, e anmenn zot aktivite, e mon a ed zot, pour zot, dan zot la, avek aktivite, pour zot zanfan. Sesel, le 12 Novanm, desann kot Carrefour des Arts e ou a zwenn Robert avek Patrick, ou a vwar en legzibisyon ki Robert pou mete bann travay Patrick. Nou'n deza montre ou enn de travay la lo televizyon la bomaten zisteman. Desann e donn nou sipor bann zanfan parey Patrick, osi paran parey mon pe dir, mon pe lans lapel. al kot Robert e ou zanfan i a ganny en bon gidans, en bon terapi dan li menm, e i a kapab fer en keksoz an plis ki i ti a pe fer. Robert, bonn sans. Mersi bokou pour fer en pti letan la bomaten, nou'n koze lo telefonn, ou dir mon bezwen squeeze ou en pti trou pour nou kapab fer keksoz la bomaten. Bon kouraz, travay la toulezour. Toulezour. Mon travay 24 lo 24. Mon dir ou mersi pour... En plezir, Robert. En plezir. Bon travay parey. Mersi bokou, Robert. Patrick, mersi. Mersi, dir mwan mersi bokou. E nou, nou pou kontinyen lo progranm, parey mon dir, nou pou zwenn avek Origi zis apre sa poz. Maurice Sesel. Tou dimoun reste sezi, Kael Naija zwenn avek Lindsay. What? In the meantime. Ou menm sa enn, ou menm sa enn, ou menm sa enn ki fer mon leker brile. Ou menm sa enn, ou menm sa enn, ou menm sa enn an menm tan ki rann mwan ere. Nou de ansanm nou ale, eh, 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 eh. Nou de ansanm nou sante, eh, eh, eh. Nou de ansanm nou ale, eh, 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 eh. Nou de ansanm nou sante, eh, eh, eh. Oh, Lindsay, oh. Ou konnen mwan, mon leker pe bat pour ou, oh, boudoum, boudou. Oh, oh. Hey, ou en sexy manman mio. Mon lapenn ganny febles pour twa, mon leker vire anba la, oh. Oh, oh. Depi ki mon'n konn ou, mon leker i bat zis pour ou, lespri in aksepte tou. Ou pour mwan, mon pour ou, li normal koumsa. Lavi an roz, mon aksepte li koumsa. Yeah. I'm in love. Yes, I'm in love. I feel love. I feel love. Ou menm sa enn, ou menm sa enn, ou menm sa enn ki fer mon leker brile. Ou menm sa enn, ou menm sa enn, ou menm sa enn an menm tan ki rann mwan ere. Nou de ansanm nou ale, eh, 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 eh. Nou de ansanm nou sante, eh, eh, eh. Nou de ansanm nou ale, eh, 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 eh. Nou de ansanm nou sante, eh, eh, eh. Sa kalite menm ki mon lele, sa kalite menm ki mon ti a pe rode. Sa kalite menm ki fer leker brile, vire, sante. Sa kalite zonm mon ti reve, sa kalite zonm ki fer mwan savire, frisone, fer mwan danse. Sa kalite zonm dan mon kote. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Sa kalite zonm, sa kalite zonm, sa kalite zonm ki, we, mon ti pe rode. Sa kalite, sa kalite, sa kalite, we, zis dan bann zil ki ou tonbe. Ou menm sa enn, ou menm sa enn, ou menm sa enn ki fer mon leker brile. Ou menm sa enn, ou menm sa enn, ou menm sa enn an menm tan ki rann mwan ere. Nou de ansanm nou ale, eh, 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 eh. Nou de ansanm nou sante, eh, eh, eh. Nou de ansanm nou ale, eh, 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 eh. Nou de ansanm nou sante, eh, eh, eh. Ou menm sa enn, sa enn. The real thing. De retour dan Topik Konversasyon, e parey mon ti'n promet, promes in ganny delivre la bomaten. Prezan se Origi ki zwenn mwan, Colin, i zwenn mwan pour nou koz en pti pe lo Paradise FM Award ki pe al ganny fer tre, tre byento. Pa anpes nou pas en pti pe lo bann chat, akoz sa chat in fermen e in fek ouver zisteman, parey labitid, kontinyen dyalog avek nou, parey ou pe kontinyen anvoye la bomaten. Origi, bonzour. Bonzour, Carole. Konman ou ete? Mon byen, me parey nou dir dan lo Paradise FM, mon byen, mersi, mon menm. Ou byen, mersi, ou menm? Mon byen, mersi, mon menm, mwan osi. Sa, wi. Mon aprann menm la. E avan nou konmans tou keksoz, mon anvi dir ou en bon aniverser. Mersi, Origi. E mon krwar ou pran en off ozordi, prezan nou pa pou. Mon pran, mon pran. E Origi, bomaten, letan mon konmanse, mon dir avek dimoun, mon donn zot en kestyon. Guess ki laz mon gannyen ozordi. Mwan osi, mon pou demann ou sa kestyon. Guess ki laz mon gannyen ozordi? Ki laz Carole i gannyen ozordi? Mon'n ganny en ta text ki dan mon laz, zis de ki'n ganny byen la. Zis de? Zis de. Pa paket lo la, mon pe esey get en hint. Si mon pou guess, mon pou al ant 36 a 39, koumsa. Konmsi pa ti a gou, konmsi mon dan sa bann laz, konmsi. Non, i pa byen. Pa bon ditou. Ni dan sa bann, mon dir 36 a 39, byen. Mon anler. Pli o, en? Pli o. Manman, OK. Bon, pou kit sa, ou mazin touzour, nou a koz touzour an menm tan. Annou konmans avek, apre, avan nou al lo award, Ori, annou al lo chat, li menm in fermen, e nou'n ouver en nouvo, konnen letan i ouver en nouvo, i tola, tola, dousman, dousman, bann sif, apre i monte. Annou koz en kou lo bann nouvo, prezan. Alright, so, depi i fer 5 semenn, nou ava retrouve, 5 semenn nou konmans nou nouvo sezon pour award. E menm nou bann pti design, tou nou bann pti zafer in sanze, nou sey upgrade en pti gin. E i pa pe mal debrouye selman ler ou gete la, en. I konmans pick up en pe, en pti pe pli boner ki mon ti ekspekte. Labitid i pran en pe letan pour li pick up. Me selman, i konmans vreman enteresan. Vwala. Pa ki pa ti enteresan ler i ti pe konmanse. Mon tann ou konmsi, en, mon tann ou, en. Selman ou a krwar in vin i konmans vin enteresan boner. Savedir la, sa ki'n fermen la, menm si ou'n met enn ki ti la ki'n fermen la, li i pa pe ale dan chat, dan award la. Non, non, ki arive. So, ler nou ferm sa enn sezon la, savedir nou ferm tou bann sanson ki nou gannyen depi Oktob lannen pase, ziska Septanm sa lannen. E zot ki pou, ki nou fermen pour nou kalkil bann ki'n fer byen pandan sa letan ki la. E bann ki pe vini la nouvo, fodre nouvo sanson. Si nouvo sanson pe vin lo chat la, li, Bondye pitye, nou fer award lannen prosenn. I pou tonm dan sa enn sezon. I pou tonm dan award lannen prosenn. Me what about bann ki'n sorti, konnen tou lazournen i annan single ki sorti, oubyen en album pe sorti, enn deryer lot la, bann la pe travay, en. Konmsi bann enn ki'n sorti, like, 2 semenn, 3 semenn avan ou chat ti fermen, me selman bann la met li lo chat avan i fermen. Avan i fermen, be se pour sa rezon nou annan sa Hot Tune Award. Sa Hot Tune Award i spesifikman pour sa rezon. Si ou'n release sanson en pe tar, in fer byen. Prezan i ti annan potansyel pour li fer pli byen. Me sezon in fermen. So sa Hot Tune Award i ganny rezerve pour... Eski i ganny drwa antre dan nouvo sezon? Non. Non? Non. Vi ki Hot Tune Award? Non, non, i a ganny Hot Tune Award pour Desanm. Me se pa pour, i pou antre dan nouvo sezon, ou kapab vote ou bann sanson dan sezon avan, ou kapab vote. Me bann ki eligible pour ganny award lannen prosenn, se bann ki pou, bann nouvo ki pe al antre dan enn sezon. Lo sezon fermen, mon kapab dir, i annan en konpetisyon enorm. Mon kapab dir sa ki'n fer 4, 5 semenn premye, bann la tir en kout pe desann. E li ariv dezyenm, menm, i mont ankor, konmsi bann premye, sa konmsi, sa bann konpetisyon, ler mon tann ou, konmsi ki zot pe fer ek mwan, ki zot pe fer ek mwan, konman zot in vote. Akoz mwan, mon ekoute tou le dimans, mwan, zisteman, konmsi mwan fan, mwan, selman mon aret vote. Mon aret vote. Pa aret vote akoz mon pa anvi, mon pa ganny letan vote, se tou. 5 zour dan semenn, trwa fwa par zour, enn la, Carol. Met en reminder lo telefon. Zour mon anvi vote, ler in fini pase. Sa ki problenm. Met en reminder, zis mazinen pour ou vote, konman toultan mon dir, mazinen pour ou vote lendi bomaten, premye zour, e ou pa bezwen kas latet avek li pandan... Selman ou bezwen vot zis en fwa par semenn, right? Zis en fwa, selman. Akoz ki fer mon dir sa, dimans mon tann ou pe lager, ou dir ou bezwen asize kont sepa 900 e kek, kan zis konbyen ki valid? 200 e kek ki valid. 200 e kek ki valid. Ou konpran mwan? So, alors, fodre nou bann dimoun i konsyan lo kote sa enn ki fodre ou pe vot zis en fwa, kanmenm ou pe vot 10, ou pe vot de trwa fwa, 10 fwa. Pa pou konte sa. I pa pou konte, pou konte konman zis enn. Sel nimero telefonn. E menm 2 semenn pase, mon krwar, ti annan zis en sel dimoun ti vot 400 e kek fwa. Ou pa pou krwar. En sanson. 400 e kek fwa. E ankor enn fwa, mon pou dir, se pour sa rezon nou pa fer zot vot de trwa fwa. Akoz sa sanson ti pou al number one, zis akoz en dimoun. En sel dimoun. Kan ou, Carol, ou'n ganny ou 300 vot, en dimoun in vot 400, wi, en dimoun in, e zis en sel dimoun in vot 400 fwa, e ou 300 dimoun in vot pour ou. So, nou pa pou kapab donn en sel dimoun ki'n vot 400 fwa. Egzakteman. Ou konpran? Eski ou bann dimoun pe konpran sa? Dan plas fer sa repetisyon tou le dimans. Zot konpran, me zot pa le, ou bezwen, ou still, ou bezwen fer. Leksitasyon ki fer zot konmsi vot tou la. Mon krwar kekfwa, ou konnen, kekfwa zot a mazinen, wi, pa pou war, ni war dimoun, non? Pa dimoun, wi. Me sa menm, mon krwar zot mazin koman, en? Selman trwa fwa par zour, i annan Chico, i annan en pti pe dan tou. I annan ki li menm, ou pou en pti pe dekalaz, 1 erdtan edmi, 1 erdtan 15 minit kanmenm. Selman fodre dan saler, en? Wi, fodre dan saler. So, lerezon akoz nou fer sa, pour kontrol sa menm. E si pandan saler ou pe vot sa kantite fwa, be si nou fer en zournen pour vin asize pour kont en vot, pour ganny 1000 e kek vot, prezan zis en 100 vot ki valid ladan, be i pran en pti pe tro bokou, en? La sa semenn, Dimans ki'n pase, Detox ankor pe donn en game, si nou kapab dir, Detox i ankor premye fer katriyenm la, non? Yes, katriyenm semenn konsekitiv. I fer katriyenm fwa. Enn ki'n vreman sipriz mwan, se sa enn Verna avek Nicholas. Nicholas. I fer, konmsi pa ni pas sa bann peron, en 10yenm, 9yenm, 8yenm, i fer selman monte dezyenm. Dayer, son son ki tre zoli, mon pa konnen si ou'n tande, ou mari, Zedi pase, letan Joseph ti la, ou ti demann li si li menm ki sa, pa Joseph ki sante, Nicholas. Alors, ou mari, tre zoli sanson, i fer selman monte dezyenm li original. Wi, sa i montre ou ki bann dimoun pe vreman, ler zot gannyen, sa i montre ou, sa en sezon mon war li pe take off vitman, akoz once zot trouv enn, zot tann enn ki zot vreman, vreman apresye, i pa pe al pran sa bann step laba anba 10, 9, i pou fer selman laba. I fer mon mazin 2 milyon ansanm avek bann MV, letan i ti fer sel dekalaz, Babadou, parey Babadou ti fer. Wi, li ti monte sel number one, sel sanson ki'n fer sa, mon krwar, la, so far. Sel sanson ki'n fer sa, dan sa, legzistans sa chart, non? Wi, wi, nou trwazyenm sezon la, so, yeah. Sel sanson ki'n fer sel monte dan number one. Larestan in ariv de, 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 de. Zot kol, kol la menm. Zot kol la menm. Me selman, non, pa tro, pa tro krwar, regard, mon premye, ou pa zanmen konnen, ou konpran? Bann dimoun i vreman apresye sa enn. Zot pe demann en kantite, so. So, pour sa ki mon kontan avek bann dimoun, mon konpran zot, zot bann group, en, bann group ki vote, i dir pour, bann kanpanny so la. I dir nou pou met sa enn premye. Vre zot fer li, apre 2 semenn, 3 semenn. Wi, apre zot give up dan milieu semenn, sa ki pa byen. Prezan i annan sanson ki, en legzanp, zoli sanson ou bat avek lo chart, Fatige dan Lakaz, Elijah avek Ruben. Wi, tre zoli sanson. Zoli, zoli tune. I sorti nimero 2, apre ou pa war li ankor lo chart. I ti nimero 2, apre ou pa trouv li ankor lo chart. Me prezan ou mazinen, bann dimoun pa ganny sans vote, zot in zis give up akoz zot pa pe want ankor number one. Me selman bann sif, i reste parey, oubyen i desann? Non, i desann. Si i pa'n monte, si in sorti lo chart, in desann. In desann en kantite. Ou konpran? Si nou top 10, nou dernyen sanson, i, mete ganny 60 vot. E ni 60 vot, i pa ni ganny, i ti nimero 2 semenn pase. Bann dimoun in busy. Ou konpran, ou pou demann ou lekor, be ki'n arive la? Nou busy, nou give up, ou konpran? Parler dimoun i dekouraze akoz zot pa number one, zot pa realize ki pa zis ou sel group laba deor. Tou dimoun i annan zot group la deor la. Se sa. Me selman apre, parey la, Lendi ti en koze piblik. Eski zot ti ganny drwa vote Lendi? Wi, wi, wi. Toulezour zot ganny drwa vote. Vote i ouver, so zot still ganny drwa vote. Toulezour zis fer sir vote, 10 er a 11 er, 11 er a midi, oswa ant 4 er 45 ziska 6 er. Avek ou menm sa, en? Yes, zis pandan lasemenn. Selman, ki mon bezwen dir, mon bezwen mansyonnen en sanson ki'n very siprann mwan, in mont in line, monte, dezyenm, premye, sorti, desann, en kou sorti, Atrap Lafime. Li, i en senaryo dan li menm li. Sa sanson, ler in sorti, osi in pran li en pe letan pour li vin lo chart. E ou ti vreman, ou pa, parler ou apresye sanson ou menm personnelman, ou mazinen, be bann dimoun pou kontan, en. Apre ou war zot vreman kontan, ou war li al lo chart, ou dir, be ok, konmsi letan i pou fer la, i pou al number one, zot met li la. E i al number one tou, i sipriz ou, parler en bann sanson i vini. Me sak fwa nou pe al fer en chart, ou bat avek sa bann kalite zafer sorti lo chart net. Apre tou dimoun i fini pour revote, pour al fini lo en high note la. So, sa i vreman gou ler i dir ou pe ariv lo sa finish line. Zisteman, Reggie, konpetisyon i pou la dan sa enn award, nou koz bann nominees, bann kategori ki pou annan. Nou koz en kou bann kategori? Ah, bann kategori. So, nou kategori ki nou pou annan, nou pou annan nou Best Newcomer, nou pou annan Best Newcomer, nou pou annan Most Requested Female Artist, Most Requested Male Artist. Nou pou annan en keksoz ki nou'n aranze lo kote nou kategori, se ki dan lannen avan nou ti met duo, collab, group ansanm. Me sa lannen nou deside tir collab ladan, zis met zot apar. Zot vin apar. Nou pou annan Best Collaboration, apre nou pou annan en group pour Best Duo ouswa group. E osi nou pou annan nou Most Week at Number One e nou Public Appreciation Award, e sa i sa tune ki'n reste dan top 10 pour en kantite letan san bezwen al number one. E nou menm annan nou MVP Award sa lannen pour nou bann producers ki'n travay dir osi. E ki nou annan ankor, lekel ki'n met plis sanson lo chart pour bann gars, bann msye, e osi bann madanm. Bann madanm osi. E en lot keksoz nou entrodwir sa lannen, se nou, i pa vreman en kategori, me selman se, mon pa konnen mon rapel li, me selman nou pe entrodwir en Hall of Fame. Hall of Fame, en? Yes, nou pe entrodwir nou Hall of Fame. Akoz ou gete nou bann veteran ki'n la avan nou, zot pa'n vreman, ti pa vreman annan award, bann zafer. Ti napa en chart, non? Ou konpran? Ti napa, mon pa konnen si ti annan en chart, bann kantite letan pase. Ti napa en pri. Wi, ou konpran? Zot in kontribye en kantite, me selman zot pa'n vreman tro ganny sa recognition kekfwa ki nou santi ankor zot ti devret gannyen. So, alors, nou pe entrodwir en Hall of Fame konmansman sa lannen. So, tou le lannen ki nou pou fer, nou pou entrodwir enn nou bann, nou pou enkli enn nou bann veteran ladan. E sa lannen, nou pou anons davans. Sa lannen, se Msye David Philoe, nou fini koz ek li. La, ou'n avans davans la. Wi, wi. Sa lannen, nou pou induct Msye David Philoe, premye dan nou Hall of Fame, e nou pou zis remersye li pour tou sa ki in fer pandan sa lannen, tou son kontribisyon. Wi, tou son kontribisyon dan lanmizik, i parey en Lifetime Achievement Award dan li menm. So, alors, gro respe, Msye David Philoe, e i vreman deserve sa enn. Mon krwar nou pe konmans anba deryer menm la, en. E tou le lannen, i annan enn ki pou ganny induct dan nou Hall of Fame. OK, sa i nouvo sa, en? Wi, sa i nouvo. Zot pe enplimante sa, en? Definitivman, yes. In pas de edisyon avan, sa i selman son trwazyenm edisyon. Okenn keksoz ki zot ti'n vwar dan premye ek dezyenm edisyon, ki zot krwar zot santi zot bezwen amelyore pour sa trwazyenm? Yeah, parey mon pe dir ou sa kategori. Sa kategori li menm, nou ekout en pe bann kritik konstriktiv. Konstriktiv, pozitiv. Wi, pozitiv, konstriktiv, nou ekout en pe. E nou ti trouve, en de dimoun demande akoz zot pe met kolab avek duo. Nou toultan pe esey amelyore menm. E bann dimoun demande akoz nou met sa ansanm, alors nou dir, ou konnen, vre i fer sans ki toultan si i annan de artis vreman popiler pe fer en kolaborasyon ansanm, zot toultan pas devan duo avek bann group. So, i pa byen. Alors, sa nou deside amelyor lo la. E osi, nou pe esey anmenn li lo en lot lanpler. Bondye pitye, nou a gete mannyer i ale, nou pe esey anmenn li lo en lot lanpler ankor la. Konmsi en espes fizyon, en espes dife menm, konmsi. Wi, wi. Mon pa konnen, mon pa anvi tro, konmans soufle deza. Me selman si nou, se keksoz mon kapab dir la, si nou kapab fer li, i pour li menm li enn. Si nou kapab delivre. E mon krwar nou pou kapab delivre. Pa sa group zot ki pa pou kapab delivre, pa bon, fodre lot group ki mon pa konnen, en. Zisteman, nou pe koz fizyon, dife, delivre. Kote pou fer, ou pou dir mwan? Kote pou fer, nou ankor pe get, parey ou konnen, nou ankor still dan en pti sitiasyon COVID, nou ankor pe analize kote egzakteman nou pou organize sa. Selman zot in ganny en dat idantifye? Nou ganny en dat e i pour le 10 Desanm. Le 10 Desanm, en? Le 10 Desanm. Boner sa, en? Wi, nou bezwen fer li boner, kot nou pou kapab ganny tou dimoun. Akoz ou konnen, ler i dir ou Desanm, artis i busy, tou dimoun i annan keksoz pour fer, alors nou bezwen fer li en dat kot nou. Ki travel, i travel osi. Wi, sa menm. So, nou bezwen fer sir nou ganny tou dimoun, alors nou pe fer li boner le 10 Desanm. E zisteman, konmsi ou menm, depandan sitiasyon COVID, ziska le 10 Desanm, keksoz mannyer i ete, lannen pase nou ti vwar mannyer keksoz ti ete, menm ti annan pler, me selman ti annan en fizyon. Sa voyaz li menm li, bann bling bling, bann zafer, en pti pe parey lannen pase, lekel bann envite ki pou la, apard bann nominees? Parey ankor, nou ankor pe get lozistik, tou bann keksoz, kantite dimoun nou kapab pran, lokasyon, bann keksoz koumsa. Once ki nou konn sa la, vreman ki nou pou konnen kantite dimoun egzakteman ki pou la. So, pour le moman, mon pa pou kapab dir ou lekel egzakteman ki pou an atandans. Savedir latmosfer li menm li, ki mannyer i pou ete, modern, flanbwayan, exquisite, antik? Latmosfer, Carol, sa i pa vedir ou si nou kapab delivre. Ah, sa ki ou pe esey delivre. Wi, ou konpran? Si nou kapab delivre mannyer nou pe envision li, i pou spektakiler. Ou konnen le 10 Desanm pa lwen li, en? I pa lwen, sa menm. Ou nou ankor pe envizyonnen ki le 10 Desanm anba lipye la menm, e mon pe dir ou, le 14 ozordi. Selman nou pres nou, nou pres nou. Nou pa lwen, me nou pa pre, OK, nou pa pres. Selman nou pa lwen. Selman nou pa lwen. Wi, nou pa lwen osi. Konnen bann nominees, diferan kategori, toultan i annan bann kriter ki vin avek. Ki kriter zot pe servi la? OK, so, ler i dir ou nou kategori pour Best Newcomer, mon pa le tro dir tro, apre ler mon fini dir, ah, be, sa ou krwar sa ki pou gannyen. Ler ou pou fini konnen. Ah, be, wi, ou konpran. So, ler nou pe koz nou kategori pour Best Newcomer, se obviously nou Best Newcomer ki'n fer byen lo chart, ou premye lesey, ou premye lanmizik ki ou'n release, e in fer vreman byen. So, definitivman, sa enn pa pour ou, mon konnen lekel ou, sa enn pa pour ou. I konnen lekel li. Mon pa konnen lekel ou, mon konnen lekel ou osi. E nou most requested li osi, mon krwar son definisyon i dan tit li osi, ki li nou most requested. E pour msye, pour madanm, e i osi nou most tunes dan top 10, i osi koz pour li menm, Public Appreciation Award, i osi, mon krwar, i koz pour li menm, ki dir ou kantite letan ou'n menm la lo chart, e nou Hot Tune Award, nou fek pas lo la pli boner, kot ou'n vin tar dan lannen, e ou'n fer byen, e ou ti annan potansyel pour ou kontinyen fer byen, me nou bezwen fermen. Kekfwa sa i ava aplik pour ou. Nou MVP, nou MVP, li, mon krwar nou bezwen nou producers. Ni nou pour nou bann producers. Lekel ki'n kapab, ou'n kapab met plis sanson lo chart, e an menm tan ou'n kapab annan plis number one. Me selman nou pou valoriz plis number one par lao plis sanson lo chart. OK, so, kalite, sa zizman i pou koumsa sa. Wi, wi, nou pou valoriz kalite par lao lakantite. Letan nou pe dir valoriz sa, ou annan panel ziri la, savedir? Nou panel ziri, se nou bann data ki nou annan. Sa nou ziri la. I kredib sa, en? Definitivman, nou repas lo la, e tanzantan ler nou krwar en keksoz, apre nou dir, reget en kou lo sistenm, bann zafer. Be, OK, be, i annan en lot zafer la. So, i kredib la menm. Si ou anvi konnen keksoz, sistenm i la, tou keksoz i la, zis ou al lo la, ou gete, ou dir, OK, be, sa, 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 sa. OK, i annan en text ki'n antre Origin, ou'n koz tou bann kategori. Sa enn son text i dir, "Hi, be en band parey Still Waters ouswa Msye Danali, eski i napa en plas ladan?" Nou pe koz band la. Yes, band. Nou diskite band, kantite lo band, en? I annan diskisyon sa, savedir? Wi, nou diskite band nou. Konmsi, alright, so, ou annan lanmizik, en, konmsi mon, toultan mon dir, mon se demann, bonzour, se mon anmenn en envite, en artis, mon dir, pour sa artis, nabou sant sa sanson, fer li vin en sanson ozordi parey sa chart, i annan bann dimoun par deryer, en. I annan bann mizisyen par deryer sa, konmsi zot in table sa, zot. Wi, sa menm nou valoriz bann producer par deryer. Me selman ler ou gete, bon, ou konnen si sa dimoun pe dir mwan lo kote band, i pe koz band, si pe koz sa zour, mon mazinen. Band pour perform avek bann artis, ouswa en kategori pour bann band. Akoz ou konnen parey konmela, sak fwa nou ganny dimoun pour dyalog avek lo kote band, zot dir, ou konnen band pa parey avan, band in mor en pe, ou konpran? So, lo kote band, mon krwar fodre i dir nou en kou si pour perform avek bann artis. Savedir, ou ki'n text nou, zis dir nou, letan ou pe dir band Still Waters, si pour perform avek bann artis, oubyen si i annan vreman en pri apar, e Origin ava gete si i kapab reponn ou kestyon. Konmsi fer li kler pour nou konnen ki vreman pou pase. E apard ki bann lezot pri, nou nonm pri, nou nonm nominees, okenn pri spesyal? Pri spesyal? Pri spesyal, non, non. It's no Hall of Fame. No Hall of Fame. Wi, wi. Se tou keksoz. Se Hall of Fame, se tou. Non, mon krwar nou pri spesyal sa ki nou annan la. Parey ou konnen nou bann veteran lo chart, nou tann enn de tou dir ki, ou a krwar en zafer ti band, en keksoz ti band, zot osi. Non, i pa vreman le ka. Akoz nou get Tom Mervyn Camille, Mervyn Camille ti fer vreman byen dan premye. Be ti problenm la, sa premye edisyon sa. Definitivman, dan premye edisyon, in fer byen. Me selman nou konpran bann ki'n retire, ki zot pa'n ganny zot recognition parey mon dir pli boner. So, mon krwar i tonm bon sa nou pti pri spesyal ki nou pou annan pour sa lannen. E apre, Origin, sa bout kot bokou artis in sant bann repriz. Bann repriz nou bann vedet. Kekfwa ki nepli kapab sante, kekfwa zot sa. Konmsi letan ou pe gete, sa artis ki'n sante ki pe ganny sa pri, what about sa vedet konmsi li menm? En bon kestyon sa enn la, en. En bon kestyon, en ta teknikalite ki vin avek osi sa enn. Premyerman, nou pa vreman konnen mannyer sa sanson in fer. Sa se kantite byen in fer lannen pase. Kekfwa in fer byen, nou pa vreman konnen. Ti napa en data konkret pour zize kalite sikse in fer. Me si sa artis li prezan, li tous ou sanson la, ou sanson i vin pli popiler ki deza popiler toultan, ou konpran? E ou sanson, me sa repri, wi, ki ou fer la? Ki ou fer? Ou donn toulede, ou'n ekri, wi, i annan en kantite, akoz si nou pou bezwen fer koumsa, nou pou bezwen al donn, nou bezwen al donn songwriters en pri tou la. Wi. Akoz pa tou artis ki ekri zot sanson la. Setadir ki mon konpoziter mon menm, mon melodi, mon lanmizik, tou mon zafer i mon menm, epi letan pase sa sanson, prezan ou zis ou'n vin resante, kekfwa ou'n rearanze en pti gin, met en pti fizyon ladan, me mon prop parol, tou mon zafer i pour mwan. Sa menm, akoz si nou konmanse koumsa, nou bezwen al donn songwriters ki vin. I pou vin gro de pli zan pli sa award. Wi, en kantite pri. Pardon? I pou vin gro de pli zan pli sa award. Wi, de pli zan pli, nou anvi fer li vin gro menm, akoz i annan en zafer nou pe mazin travay lo la, en top 10 video at least, ki nou kapab ganny en top 10 tune kot dimoun i aktyelman vote. So, si i vin an legzistans, Bondye i vin an legzistans, annou ziz li, pa neseserman par sa sanson ki number one lo radyo, sa sanson i zoli, me selman pa ler video clip, i pa vreman li lo kote, son sanson i pli zoli ki en video clip. Me pa ler i annan sanson ki en video clip pli zoli ki en sanson. So, si son video clip i zoli, vot pour best video, pa vot pour best sanson. OK, me selman si nou, sa i dan lefitir, nou ava gete ki nou pou fer, si nou kapab delivre li osi lo kote sa enn. Me i osi parey ou pe dir, nou award i kapab vin pli gro kot, si sa enn i vini, nou donn en best video. E la nou donn en best director osi, since nou pe donn MVP, bann dimoun pli gro, akoz ou dan producer la, ou dan MVP la, epi ale li. Ou konpran? Ou dan Hall of Fame. Nou pa anvi, wi, nou pa anvi fer li en mons ki nou pa kapab kontrole, me selman finalman, pour kout tou sa pti lenstriman lanmizik ek son mizisyen, tou pou ganny, yeah, me selman nou anvi fer li keksoz prestiz ki tou bann fanm la i look forward. Selman ou konnen nou evalye bann louvraz bann artis, pour nou i en gran keksoz, nou bann artis Seselwa, sirtou nou bann vedet, pour zot i mean everything konmsi, e sa chart, parey mon dir, ler i annan en sanson ki pase, ki ganny fer konman en repriz, e sa vedet li menm ki ti pour li orizinalman sa sanson, se li ki walk with the pride, mon kapab dir mwan. Zis akoz en lot in resante. Wi, li in resante, la, in ganny pri la, me selman mon sanson in vin, apre tou dimoun i konnen ou ki'n sant sa sanson. Zis ou lavwa. Wi. Zis mon organiz li. Zis ou met en pti fizyon avek ou. Apre, mon anvi demann zot, bann nominees la, zot in fini konnen lekel zot? Bann nominees, nou, wi. Ah, wi, konmsi ou pe ezite pour dir mwan keksoz. Wi, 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 wi. Bann nominees, nou'n fini konnen. Ma dir ou sa, en. Nou nominees, nou'n fini konnen. E nou pou release tre, tre byento nou bann nominees e nou pou fer zot konnen lekel zot. Zisteman, ki mannyer ou partaz sa lenformasyon pour fer zot konnen pour dir ou ganny nominen? Parey ou konnen, plizyer kalite fason nou annan la. Ou annan email, ou annan call, zis zot selman sa, en? Of all the others, yeah. Wi, wi, le problenm la, se le problenm, parey nou pe dir lo kote lozistik, nou bezwen konnen kantite dimoun nou kapab mete dan landrwa avan ki nou release. Sa, nou pa ti ankor release la. So, nou bezwen konnen kantite dimoun nou kapab mete dan lasal avan nou vreman call tou dimoun pour dir, ou ganny nominen, ou ganny nominen, ou ganny nominen. E Bondye pitye, COVID i ale, e nou kapab fer Paradise FM lo sa lanpler ki nou ti vreman devret fer li, ou konpran? Ki nou anvi fer li. Anyway, le 12 Desanm, nou a gete, zis an pasan yer swar, le 10. Zis an pasan yer swar, mon'n tann en pti kou avek Queen Lee dan Partners in Rhyme, mon'n ganny sans ekout en pti kou, zot ti pe koz avek Daniel, mon krwar. Daniel avek Lauren. Avek Lauren. Se menm sa de ki'n fer dife menm, ki'n fer fraka lo sa bann past avek la, leson in problenm, atrap lafimen in problenm, otomatikman, mon krwar sa de i parmi bann nominees kanmenm, ou pa pou dir mwan, mon konnen. Klerman, klerman, zot bezwen, i napa en fason ki ou pa pou, menm, si, OK, menm Lauren in sipriz pour konnen ki, ah, OK, bon, mon sipoze perform Desanm, mon ti krwar, mon pa sipoze. Ou konpran, i osi in sipriz, i ti krwar i pa pou ladan, since sa ta fraka ki'n fer, wi, i pa ladan. I pa ti ekspekte i pa ladan. Zisteman, avan nou terminen, Ori, guest performing artist, non, non? Guest performing artist. I tou tourn ankor lo kantite dimoun nou kapab pran dan landrwa. Me sa landrwa la, be fodre al gete. Wi, dir akoz ozordi, le 4 Novanm, konmsi la, ou pe dir mwan le 10 Desanm, ou pankor trouv landrwa? Non, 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 pa ki Desanm, bann parti laba, bann booked, en? Wi, wi, mon konpran ou, mwan. I pa ki nou pankor ganny landrwa li. Nou annan enn ki, ou pa pe dir mwan. Nou enn i la li. Ou konpran? I la. Ou annan plan B konmsi, ou fer plan B la. Ou pe pay mwan ozordi, konman? Pa pay ou. Me se pa, kantite dimoun nou pou kapab mete dan sa landrwa. Se tou mon pou kapab dir, non? So, ou pe fer plan, savedir ou pe fer plan B la? Plan B de ki fason? Pour landrwa? Pa vreman. Savedir ou pe ezite koze, ou pa pe dir mwan. Wi, me akoz mon pa kapab konfirm keksoz pour dir, ya, sa pour sa, apre ler nou ariv pre laba, nou bezwen sanze, nou bezwen dir, nou pa pe kapab, nou pa pe kapab fer li koumsa, ou konpran? So, mon pa anvi donn en keksoz ki nou pa pou kapab delivre apre. Mon pou dir, mon poz sa la. Selman, nou'n pas de edisyon, trwazyenm edisyon, nou war rol dan premye edisyon, rol dan dezyenm edisyon, ki rol dan sa trwazyenm edisyon la? Dan sa trwazyenm edisyon, i pou bezwen reste parey menm mon rol, so nou pou bezwen host li. Nou host premye, nou host dezyenm. Akoz le rezon akoz dimoun ki fer demande, be, akoz Ori ki pe host toultan? Be, mon la tou le Dimans, e data, tou dimoun i konn data, tou dimoun i kapab vin gete, dir mwan, wi, dir be sa, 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 sa. Me selman, zot bezwen vin demann mwan, be dan plas vin demann mwan, plito mon ale, mon fer, mon donn tou. Ler mon pou dir ou be Carol ti fer sa semenn, number one ti fer sa, ti fer sa, ti fer sa, ti fer sa, ti fer sa. Alors, since ou fer Chat Attack tou le Dimans, so, nou vin host, nou vin donn en bal avek bann artis. Donn en bal, en? So, nou de M's ki pou host. Zot de M's, sa premye edisyon, ti nou de Chico. Ti nou de Chico. Apre dezyenm. Apre dezyenm, ti nou de M's. Yes, e la trwazyenm. Li menm menm. Yes, li menm menm menm. Li menm menm menm. Konmsi li menm. Napa nanryen pou fer ek nanryen. Wi, wi. I kontan dir sa, li. OK, Henry, mon pa konnen si mon'n kouver tou, annan keksoz ki mon'n manke? Keksoz ki mon'n manke? Mon krwar pa. Eksepte kote ou parti laniverser pe fer, Carol? Parey ou ezite dir mwan keksoz la. Mwan osi mon pou zis dir ou en pti bout, pti bout, pti bout menm, mon parti laniverser, mon ava anmenn en bout gato pour ou. Silvouple. Mon pa ni ganny envite, mon ganny sa bout gato. Me ou pa envit mwan pa award? Nou a get bann dimoun. Si ou envit mwan, mon envit ou. Nou a get kantite dimoun nou kapab pran dan landrwa, apre mon pa fer ou konnen. Nou a gete, nou a gete nou menm. Henry, ben, mersi pour partaz lenformasyon avek nou. E bann dimoun parey labitid, kontinyen vote. Silvouple, pa donn sa boug en traka tou le Dimans pour li vote, pour li konte. Dimans pase, in vin preski midi, midi pe sonnen ler i arive pour li donn, pa donn li en traka. Vot enn fwa par semenn, lo en sel nimero pour en sel dimoun, non? Wi, wi. E osi, dir bann dimoun fer zot met zot CHT, akoz toultan zot pe text Carol, zot pe vot kot Carol. Zot pe vot isi kot mwan tou. La nou nimero in sanze, la pa pe kapab vot ankor, akoz si ou vot lo sa lot nimero, i pa pe pase, akoz nou'n sanz nou nimero, pa anvoy ou text lo la, akoz tanzantan nou gannyen, mon toultan mon dir li, mon dir, wi, wi, dimoun pe text lo nou. Wi, pa pou gannyen, a, ben, dir, napa bann letan kon sa la pa'n ganny konte, ha, akoz in tonm lo isi. So, lo nimero ki Henry i donnen laba, vot laba. Tout fason, sa enn osi la, in fini expire, fini sanze la. Pa pou gannyen. Sa wi, sa ve dir zis pour nou, en. Sa zis pour ou. Sa wi, finalman. Finalman. Akoz tro bokou dimoun pe fer isi, pe fer laba. Henry, mersi. Travay pour la Dimans ankor en kou. E mon a gete ki ou dir mwan le 10 Desanm. OK, mon a dir ou mersi bokou, mwan osi. E ti vreman en plezir pas ankor en kou dan Bonzour Sesel. Me pa i gou? Wi, wi. Mon ti ekspekte nou ti'n dekore partou pour parey en atmosfer laniverser. Me selman ki ou a fer, ou konpran? Ben, ou konnen mon pa'n mazin apre sa. So, mon a donn en prosenn, mon a get.